Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ. Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта паддзахадон университеты студенттӕн ног ахуыры азы райдианы цытӕн. Паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд авторон куклаты ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕг Есенаты Ӕхсары иумиаг равдыст. Ног хиды арӕзтад бынаты федта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Цхинвалы вакцинаци уагъд цӕуы хӕдзарон цӕрӕгойтӕн. Паддзахадон университеты райдыдта ног ахуыры аз. Уый цытӕн цытджын мадзалы хайад райста президент Гаглойты Алан. Паддзахады сӕргълӕууӕг студенттӕн загъта хорз ахуыры ӕмӕ размӕцыды фӕндиӕгтӕ. Ацы аз паддзахадон университетмӕ ахуыр кӕнынмӕ бацыдысты республикӕйы скъолаты 300 рауагъдоны бӕрц. Мадзал райдыдта 20 азы размӕ Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы ӕрцӕугӕ трагедийы амӕттӕгты рухс ном иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссарынӕй, кӕцыйы рӕстӕджы фӕмардысты 334 адӕймаджы. Фыццаг курсонтӕн арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан ӕмӕ сын ныффӕдзӕхста, цӕмӕй сӕ равзаргӕ фӕндагыл рацӕуой аккагӕй ӕмӕ райсой ӕрмӕст дипломтӕ нӕ, фӕлӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг зонындзинӕдтӕ дӕр. Алчидӕр уӕ йӕ сӕрды сплан кодта, алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕйы, йӕ хъуыдыты фӕндтӕ ис. Ӕмӕ тынг фӕндид, цӕмӕй алкӕмӕн дӕр уӕ фӕндтӕ сыххӕст уой. Абон ма мӕнӕ уемӕ иумӕ фӕнды стыр бузныгы ныхӕстӕ зӕгъын ректорӕн дӕр, нӕ лектортӕн, чи фыдӕбон кодта, чи фыдӕбон кӕны, мӕ та бон мӕнӕ нӕуӕг хъӕбултӕ райсдзысты, мӕ та сымахыл дӕр фӕфыдӕбон кӕндзысты, цӕмӕй уӕ хорз лӕппутӕ, хорз чызджытӕ, ахуыргӕндтӕ рацӕуой. Ирыстонӕн йӕ абоны бон дӕр стут, йӕ сомы бон дӕр стут. Ӕмӕ ӕрмӕст ахуырӕй нӕ, ирон адӕмӕн се гъдау алыхатт дӕр уыди бӕрзонд. Алы хъуыддаджы дӕр не гъдау куыннӕ зына, нӕ кӕрӕдзимӕ дӕр ӕмӕ фӕрсырдӕм дӕр, ӕддӕмӕ дӕр, уӕд дард насайдзыстӕм. Мӕ уӕ курӕг дӕн, срӕстӕг уын ахуыры рӕстӕг, ӕвсы рӕстӕгӕй раст спайда кӕнын. Ахуыримӕ иумӕ алыхатт дӕр хъуамӕ уӕ хъуыды уа хистӕрмӕ, кӕстӕрмӕ цӕрд. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, паддзахадон университеты арӕзт цӕуынц ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй студенттӕ фадат уа сӕхи алыварсонӕй равдисын ӕмӕ хорз зонындзинӕдтӕ райсынӕн. Ахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уый алыран дӕр сахуыр кӕнын. Абон нӕ университеты цы фадӕттӕ ис, уыдон алы университеты нӕй. Нӕ мадӕлон ӕвзаг, уырыссаг ӕвзаг. Абон нӕ бӕстӕйы специалисттӕ, хорз специалисттӕ нӕ фаг кӕны. Мӕ кӕддӕр ректорӕй дӕр, лектортӕй дӕр, хицауады дӕр, президенттӕй дӕр сымах кусут. Ӕмӕ нӕ стыр ныфс ис сымахӕй. Паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим арфӕ ракодта студенттӕн, уӕлдайдӕр фыццагкурсонтӕн ӕмӕ сын загъта бузныджы ныхӕстӕ, уӕлдӕр ахуырад райсынӕн нӕхи уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон кӕй равзӕрстой, уый тыххӕй. Афтӕ ма сын загъта хорз ахуыры фӕндиӕгтӕ дӕр. Из года в год показатели деятельности университета они улучшаются. И, как верно заметил президент республики, таких условий, какие сегодня мы создали для наших студентов и для сотрудников, их у нас не было даже в советское время. Хочу также отметить, что мы сохранили советскую, а если быть точнее, русскую, систему русской высшей школы. Могу не высказать особые слова благодарности в адрес руководства республики. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны студенттӕн арфӕ ныхӕстӕ загътой Цӕгат Ирыстоны ӕрцӕугӕ уазджытӕ дӕр. Мах Цӕгатӕй уе фсымӕртӕ ӕрбацыдыстӕм, цӕмӕй уӕ бӕрӕгбоныл бацин кӕнӕм. Ӕмӕ уын фыццаджыдӕр арфӕ кӕнын Уӕрӕсейы зонадон академийы, Дзӕуджыхъӕуы зонадон центры номӕй, ӕхсӕнадон змӕлд иудзинады номӕй. Это очередной очень серьезный этап в жизни каждого человека. Особенно важно и волнительно для первокурсников. Они становятся на новый путь получения знаний. Я хочу пожелать вам прекрасного пути. Мадзалы кӕрон студенттӕ равдыстой концертон программӕ, кӕцы байгом хонгӕ кафтӕй. Чертхъоты Регина, Медойты Ринат, Туаты Давид, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Паддзахадон университеты байгом цымыдисон равдыст. Ам равӕрд ӕрцыдысты алыхуызон куклатӕ, куыд национ стилыл арӕзт, афтӕ нырыккон тематикӕйыл. Афтӕ ма аивадуарзджыты рӕгъмӕ хаст ӕрцыдысты цӕгатирыстойнаг нывгӕнӕг Есенаты Ӕхсары куыстытӕ. Равдыстмӕ ӕрбацыд паддзахады сӕргълӕууӕг. Авторон арӕзт куклаты уникалон равдыст байгом Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты. Мадзалмӕ ӕрбацыд паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан дӕр. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ахӕм сфӕлдыстадон архайды фарсмӕ балӕууын, уымӕн ӕмӕ ацы хъуыддаг ноджыдӕр у иу фӕрӕз нӕ бӕстӕйы национ культурӕ размӕ кӕнынӕн. Тынг курдиатджын фӕлтӕр нӕм рӕзы абон Ирыстон. Ӕмӕ сӕм хъӕуы фӕкӕсын, цӕмӕй нӕ культурӕ дӕр, нӕ история дӕр размӕ цӕуа, хъӕзныгдӕр кӕна ӕмӕ нӕ иумиагӕй тыхджындӕр кӕндзысты. Стыр бузныг уын, чидӕриддӕр мӕнӕ бафыдӕбон кодта, чидӕриддӕр рӕсугъддзинад сарӕзта, хӕрз адӕмтӕн иууылдӕр. Ам равӕрд ӕрцыдысты 180 куыстӕй фылдӕр, кӕцытӕ арӕзт ӕрцыдысты хицӕн техникӕты фӕстиуӕгӕн. Куыстыты темӕ у алыхуызон, фӕлӕ автортӕ фылдӕр хъусдард здахынц национ культурӕ ӕмӕ нарты кадджытӕм. Эта идея меня преследовала больше года. Я не могла понять, у меня в голове был силуэт вот куклы, белое и красное что-то. Вот я думала, это будет или красное платье, или что-то. Но волосы однозначно как бы хотела сделать белые. Потом как-то меня осенило, не знаю, я захотела сделать Дзерассу из нартского эпоса. Мы все знаем, что у нее крыло было подстрелено, поэтому вот эти красные точечки, которые у меня были в голове, я их здесь проявила. Сфӕлдыстадыл хӕст адӕймӕгты уарзондӕр хъайтартӕй сӕ иу Сырдон, карз хъазӕн ныхасгӕнаг ӕмӕ нартӕн алыхуызон ныхдуртӕ аразӕг. Йӕхӕдӕг йӕхи ныхмӕ дӕр кӕй рацӕуы, уымӕ гӕсгӕ Сырдон ӕвзарын кӕны сӕрмагонд цымыдис. Равдысты Сырдоны хуызы куклатӕ конд сты хицӕн интерпретациты. Автортӕй алчидӕр Сырдоны уыны йӕхирдыгонау. Сырдонӕй нарты кадджытӕ уыдаиккой ӕгӕр хуымӕтӕг. Йӕ зондахаст уыди бирӕтӕ бахӕлӕг кӕндзысты ахӕм зондахаст. Равдыстмӕ ӕрбацӕуджыты хъуыды йӕхимӕ здахын ноджыдӕр иу куыст, кӕцы арӕзт ӕрцыд нарты кадджытӕм гӕсгӕ. Уыдон сты Ӕхсары ӕхсӕртӕ, кӕцытӕ бадынц бӕласы бын ӕмӕ хъахъхъӕнынц нарты фӕткъуы. Ацы куыст арӕзт ӕрцыд иууыл вазыгджындӕр техникӕтӕй сӕ иумӕ гӕсгӕ. Уӕлдай цымыдисондӕр та уымӕн у, ӕмӕ йӕ автор кӕй у скъоладзау. «Яблоня нартов» — это моя одна из любимых таких легенд, историй. Вот, и я решила, что буду делать ее. Вот, но я изначально хотела, чтобы она не была похожа на другие, чтобы она была вот именно моей авторской, чтобы она была похожа, но чтобы она была узнаваема, но отличалась. Куклатӕ саразыны техникӕ у алыхуызон, адӕймагыл стыр тӕлмӕнтӕ уадзы сӕ гуырахст дӕр. Алайнаг хӕстонтӕй райдайгӕйӕ, кӕцыйӕн йӕ бӕрзонд у метр ӕмӕ 97 сантиметр, ӕмӕ бӕмбӕгӕй куклайы онг, кӕцы у ӕрмӕстдӕр 5 сантиметр. Авторты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон алкӕцы куклайыл дӕр бакуыстой бӕстонӕй, афтӕ аивдӕр, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн сты банысан кӕнын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ алкӕцы куклайӕн дӕр кӕй ис йӕхи истори. Мӕнӕ ацы кукла у зындгонд ирон кадӕггӕнӕг Сланты Гахайы. Адӕмы хсӕн ис ахӕм хъуыды, зӕгъгӕ, йӕ хъусы куы зӕгъай дӕ иууыл стырдӕр бӕллиц, уӕд ӕнӕмӕнгӕй дӕр сыххӕст уыдзӕн. Мах дӕр ӕй бафӕлварӕм. Авторон куклатӕй дарддӕр ма равдысты равӕрд ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕг Есенаты Ӕхсары конд нывтӕ. Уымӕн ис йӕхи сӕрмагонд ӕндӕртӕй чи хицӕн кӕны, ахӕм ӕрмдзӕф. Нывгӕнӕг равдысты равӕрдта 77 куысты, кӕцытӕй алкӕцыдӕр дзурӕг у авторы ирд хицӕндзинадыл. Постарался с разных серий работы привести, чтобы как-то более ярко представить свое творчество. Я люблю работать, чтобы это была одна тема, чтобы не было разнобой, там разные темы. Но в этом случае это оправдано, чтобы какое-то впечатление первое создать, кто я, что я, чем я занимаюсь. Нывгӕнӕджы куыстытӕн табугӕнджытӕ Есенты Ӕхсары нымайынц иууыл ирддӕр ӕмӕ курдиатджындӕр нырыккон ирон нывгӕнджытӕй сӕ иуыл. Уымӕн ис йӕхи стиль ӕмӕ йӕхи ӕрмдзӕф. Йӕ куыстытӕн базонӕн ис, ахорӕнтӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ куыд ӕххӕст ӕрцӕуынц, цахӕм сфӕлдыстадон сюжеттӕ равзары ӕмӕ йӕхи хъуыдытӕ цы хуызы равдисы, уымӕ гӕсгӕ. Я давняя поклонница творчества Есенова Ахсара и с большим нетерпением ожидала эту выставку. Я очень благодарна всем, кто помог организовать эту выставку, и в первую очередь самому Хсару Эльбрусовичу. Он не перестает удивлять и радовать нас всех, и поклонников, собой любителей и просто зрителей случайных своим тонким чувством вкуса, эстетикой высокой, за что я ему признательна и благодарна. Авторон куклаты дӕснытӕ ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕг Есенты Ӕхсары иумиаг равдыст ӕцӕгӕйдӕр рауад бӕрӕгбоны хуызӕн. Равдыстмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ цӕгатирыстойнаг дӕсныты конд уникалон куыстытӕ фенын йӕ бон у алкӕмӕн дӕр. Равдыст уагъд цӕудзӕн цалдӕр боны. Биазырты Стелла, Медойты Ринат, Туаты Давид, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Цхинвалы ног хиды арӕзтад, ныр уым ӕххӕст цӕуынц асфальтгӕнӕн куыстытӕ ӕмӕ фадат уыдзӕн автотранспортыл цӕуынӕн. Уӕрӕхдӕрӕй Кокойты Анжелӕйы репортажы. Президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта 13 коммунары уынгыл зӕронд хиды арӕзтады куыстытӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, уый. Объекты куыстытӕ сты фӕуынхъус ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы хид уыдзӕн цӕттӕ. Абон кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой йӕ асфальт скӕнынмӕ. Уыцы иу рӕстӕджы ма уыдон плиткӕ бӕрынц хиды фӕйнӕ фӕрсты дӕр. Нӕхи бордюрсӕй рӕсугъд, йӕ высота сӕскомау. Я высота, куыд мын достаточно получения автостандарт акцуз бӕрзонддӕр сӕмӕй отбойника хӕстӕр. Маудженис стандартный бордюру 15, мохамеджен где-то 20. Ног арӕзт хид туристтӕн хъуамӕ суа цымыдисон бынат дӕр. Йӕ сӕйраг рӕсугъддзинад уыдзысты мӕсгуытӕ ӕмӕ хиды фӕрстӕ, кӕцытӕ арӕзт ӕрцӕудзысты национ орнаментмӕ гӕсгӕ. Через два уджени светильник зӕрут. Мохам танавджысты. Мохам танавджысты. Фӕлӕ дӕр мӕнӕ фотох хузуник Фарста куы кӕна маркотимӕ мӕнӕ светильниктӕ уджени нафотас. Хидмӕ бахизӕны арӕзт ӕрцӕудзысты фӕлгӕсӕн фӕзуӕттӕ ӕмӕ улӕфӕн бынӕттӕ, кӕцытӕ райдианы нӕ уыдысты проекты. Om der perilota delia. Perilota, lama шавджин карома. Хид йӕхӕдӕг дӕр ӕмӕ йӕ быцӕутӕ дӕр арӕсугъд ӕрцӕудзысты бынаты нӕм кӕй къахынц, ахӕм дуртӕ базӕй. Президент хорз аргъ скодта арӕзтадон куыстытӕн ӕмӕ банысан кодта, бынӕттон ӕрмӕджытӕй арӕзт кӕй цӕуы, уый ахсджиаг кӕй у. Уӕлдай куыстджы проектӕй сӕссӕуы, уый алчидӕр федта. Нӕхи дурӕй, рӕсугъдӕй дӕр рӕсугъддӕр рӕсугъд, фидорӕй дӕр фидордӕр у. Ӕмӕ ма ӕппӕты вазыгджындӕр та уый у мӕ нӕхимӕ, нӕхи материалӕй абон нӕ хъуыддӕгтӕ аразын. Ӕгӕрыстӕмӕй ма мӕнӕ нӕхимӕ куыстытӕ сӕ уымӕй уӕлдай сӕттӕ продукция тагъд рӕстӕджы нӕ республикӕ ӕддӕмӕ ӕрвитджыстӕм. Абон онг хиды арӕзтадон куыстытӕн баконд ӕрцыд сӕ 80%. Ацы мӕй хидыл цӕуын гӕнӕн уыдзӕн автотранспортӕн. Ӕппӕт куыстытӕ та фӕуыдзысты ацы азы кӕронмӕ. Инспекцион азылды рӕстӕджы Гаглойты Алан ныхас кодта кусджытимӕ ӕмӕ сын загъта бузныджы ныхӕстӕ сӕ ахадгӕ куысты тыххӕй. Кокойты Анжела, Куыдзиты Азӕмӕт, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Хӕдзарон цӕрӕгойтӕн арӕзт цӕуы вакцинаци. Афтӕмӕй сӕ хицӕуттӕн фадат ис уыдонӕн ӕнӕаргъӕй ӕрранизы ныхмӕ прививкӕ саразын. Ацы процедурӕ рацӕуыны тыххӕй цы хъӕуы саразын, уый бӕрӕг кодта Чертхъоты Регина. Цхинвалы районы ветеринарон службӕ хӕдзарадон цӕрӕгойтӕн уадзы ӕрранизы ныхмӕ ӕнӕаргъ вакцинаци. Ныры рӕстӕджы уыдонӕн судзинтӕ саразын у иууыл ахсджиагдӕр ӕмӕ ӕнӕмӕнхъӕуӕгдӕр профилактикон мадзӕлттӕй сӕ иу, кӕцы фадат дӕтты хӕдзарон цӕрӕгойты бирӕгъуыз хӕцгӕ инфекцитӕй бахизынӕн. И для того, чтобы предупредить домашних животных от этого заболевания, для этого мы проводим и вот эти мероприятия. Сӕрмагонд график арӕзт ӕрцыд куыйтӕн ӕмӕ гӕдытӕн дӕр вакцинӕ саразыны фӕдыл ӕмӕ ӕххӕст хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй, цӕмӕй сын уа фидар иммунитет. Фыццаг хатт хӕдзарон цӕрӕгойтӕн вакцинӕ арӕзт ӕрцӕуы 8 къуыридзыдӕй ӕмӕ сфӕлхатт кӕнынц 12 къуырийыл куы сыххӕст вӕййы, уӕд. Ахӕм процедурӕ арӕзт цӕуы, цӕмӕй сфидара сӕ фыццаградон иммунитет. Ӕрранизы ныхмӕ саразӕн ис вакцинӕйы дыууӕ хуызы. Вакцинация проводится с помощью двух вакцин. Первая вакцина из штампа Щелково 51, Рабикан. Вот. Вводится она собакам и кошкам подкожно. Другая вакцина, которая имеется у нас, это Рабивак. Она изготовлена из штампа 32, Внуково 32. Хъыгагӕн, прививкӕтӕ аразынц ӕрмӕстдӕр хӕдзарон цӕрӕгойтӕн, дзӕгъӕл куыйтӕн ӕмӕ гӕдытӕн судзин нӕ аразынц. Домашних животных прививаем против бешенства и как-то можем успокоить себя, то нельзя сказать то же самое про безнадзорных животных. Уый фӕстӕ цӕрӕгойтӕн прививкӕтӕ арӕзт цӕуынц алы аз дӕр. Вакцинӕ саразын хъӕуы, цалынмӕ хӕдзарон цӕрӕгойтыл 2-3 мӕйы цӕуы, уӕдмӕ. Уый фӕстӕ та аз иу хатт. Уымӕй 2 къуырийы размӕ цӕрӕгойты асыгъдӕг кӕнын фӕхъӕуы ӕхсынчъытӕй, ветеринармӕ сӕ бакӕнын хъӕуы цъуттӕй. Вакцинаци уагъд цӕуы кусгӕ боны 9 сахатӕй 15 сахаты онг Цхинвалы Герцены уынгыл фыццаг номыры. Четхъоты Регина, Туаты Давид, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд. Абон. Горӕты педагогты конференцийы дзырд цыд скъоладзауты профориентацийы проблемӕты тыххӕй. Уымӕй дарддӕр ма Цхинвалы ахуырады управленийы сӕргълӕууӕг хыгъд радта бакӕнгӕ куысты тыххӕй. Цхинвалы уагъд ӕрцыд горӕты скъолаты ахуыргӕнджыты конференци, кӕцыйы темӕ уыд скъолаты ахуыргӕнинӕгты профориентацийы системӕйы проблемӕтӕ ӕмӕ сӕ райрӕзты перспективӕтӕ. Цхинвалы горӕты администрацийы ахуырады управленийы сӕргълӕууӕг Биазырты Татьяна бацӕттӕ кодта хыгъд 2021-ӕм 2024-ӕм азы бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Уый лӕмбынӕг ӕрдзырдта, горӕты скъолаты цал ахуыргӕнинаджы ис ӕмӕ скъола каст цал скъоладзауы фесты, уый фӕдыл. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, скъола каст фӕуыны фӕстӕ рауагъдонты раз слӕууы фарст фидӕны професси равзарыны фӕдыл, ӕмӕ цӕмӕй рауагъдонтӕ дарддӕр цы аразой, уый бӕлвырд зоной, уый тыххӕй скъолайы агъоммӕйы ахуыры уагдӕтты ӕмӕ скъолаты дӕр хъуамӕ цӕуа профориентацион куыст. В 2023 году, 2024 году в школах города насчитывалось 4132 обучающихся. Укомплектовано 193 класса за курс основного общего образования. Окончили школу 312 детей. На серебро один ученик, экстерном 7 учеников. Выпускников девятых классов 370. Из них с отличием окончили 36 учащихся. В форме семейного обучения и индивидуального обучения обучаются 10 учащихся в средних общеобразовательных школах 2, 3 и 12. В 2023 году на Республиканской учительской конференции было рекомендовано в текущем учебном году особое внимание обратить на работу по профессиональной ориентации учащихся, начиная с дошкольных образовательных учреждений и до выпускных классов в школах. Конференцийы хайадисджытӕ бацӕттӕ кодтой докладтӕ фидӕны професси равзарыны нысанӕн, скъолаты ахуыргӕнинӕгтимӕ цы куыст цӕуы, уый фӕдыл. Ӕмӕ ацы хъуыддаг ӕрмӕст диплом райсын нӕу, фӕлӕ ма республикӕйӕн ахсджиаг чи у, ахӕм професси равзарын ӕмӕ йыл кусын. Скъолаты организацийы ӕрцыдысты профориентацион къуыритӕ. Уыдон нысан у, цӕмӕй сывӕллон равзара, йӕ зӕрдӕмӕ чи цӕуы, уыцы професси. В 2024 году мы по нашей школе, по нашим опросам наблюдаем рост, спрос на специалистов в различных ключевых областях. Я, значит, даже выписала топ-10 востребованных профессий. Специалисты в области информационных технологий, медицинские работники, экологи, специалисты по устойчивому развитию, профессионалы в области цифрового маркетинга, инженеры, психологи, психотерапевты, специалисты по логистике и цепям поставок, учителя и педагоги, креативные специалисты, специалисты по финансам и бухгалтерии. Профориентационная работа в школе имеет важное значение. Проведенные мероприятия показали свою эффективность, однако необходимо продолжить развивать данное направление, учитывая современные изменения на рынке труда и потребности учащихся. Необходимо развивать кругозор ребенка в области профессионального мира, предлагать пробовать себя в разных направлениях, знакомить с интересными людьми и их работой. Ознакомление детей дошкольного возраста с профессиями взрослых – одна из самых важных задач социализации ребенка. Круг профессий, с которыми знакомят дошкольников, достаточно широк. Однако далеко не с каждой профессией воспитатель может познакомить детей, организуя экскурсии или целевые прогулки. На помощь приходят наглядные пособия, рассказы, стихи и сказки. Горӕты скъолаты ахуыргӕнджыты конференцийы хайад райстой ахуырад ӕмӕ зонады министр Лолаты Аслан ӕмӕ горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Хуыгаты Ромео. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта ахуыргӕнджытӕн сӕ куысты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у сывӕллӕтты миддуне ӕмбарын ӕмӕ сӕ размӕ цыдыл кусын. Сӕрӕгуылтӕ бирӕ иууылдӕр. Ноджыдӕр мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын ног ахуыры аз райдайӕнимӕ. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын сымахӕн уе ппӕтӕн дӕр уӕ стыр куысты тыххӕй, уӕ фыдӕбоны тыххӕй. Кӕнын фӕразут нӕ сывӕллӕтты ӕмӕ сӕ кӕй хъомыл кӕнут, уый тыххӕй. Ахуырады ӕмӕ зонады министр Лолаты Аслан йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕйраджыдӕр хъусдард аздахын хъӕуы хистӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгты куыстыл цайдагъ кӕнынмӕ. Ӕмӕ ацы хъуыддаджы ахуыргӕнджытӕ хӕсджын сты, цӕмӕй сывӕллӕтты бацымыдис кӕной ӕнӕмӕнгхъӕуӕг професситӕ равзарынмӕ. Элементарно дети должны знать, что, работая тем же самым электриком, он будет получать, ну, раз в 5 больше, нежели любой главный специалист любого ведомства, неважно. Вот эту данность, ну, как минимум, до них надо довести. Я постараюсь долго не задерживать ваше время. Значит, хотел бы пару слов сказать по поводу качества образования и срезов, которые проводились в 4 классах. Есть результаты. Конечно, конечно, они есть, и задания их сам тоже лично смотрел. На логику очень много заданий, да, понимаете, но меняется. Так или иначе, и подход к обучению меняется, вы сами это понимаете. Есть над чем работать. Но вот такая парадигма, что да, конечно, ну, я бы, конечно, очень хотел, чтобы результаты были, ну, чуть получше. Конференцийы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ райст ӕрцыд резолюци ӕмӕ горӕты ахуыргӕнӕн уагдӕтты ахуырадон-хъомыладон куыстытӕн ӕрцыд ӕвӕрццаг аргъ. Оттаты Алена, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъдабон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 18. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 17. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 16. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 18. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 11. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.